Tónlistarskólinn á Akureyri er 70 ára þessar mundir en framundan eru afmælistónleikar og ýmislegt fleira. En hverjir voru það sem stofnuðu skólann fyrir 70 árum síðan? Það voru stórhöfumenn hér í bænum frá Karlakórnum Geysi og tónlistarfélagi Akureyrar sem að 1945 hófu undirbúning fyrir stofnun tónlistarskóla hér í bænum. Þá voru nokkrir svona tónlistarskólar farnir að spretta upp. Tónlistarskóli Reykjavík var 15 ára þá og komið þörf hérna. Þeir réðu til verksins unga stúlku Margrét Eiríksdóttur sem kom bara beint úr píanónámi við Royal College í London og bara beinustu leið til Akureyrar og varð skólastjóri yfir skóla sem taldi þá einhverjum 30 nemendur. Þannig að fyrsti skólastjórinn hér var kona? Fyrsti skólastjórinn var kona, já. Þessi fyrstu ár, þau hljóta hafa verið, þetta hlýtur að hafa tekið svolítinn tíma að koma þessari stofnun í það horf sem hún er í núna? Já, jú. Eins og ég segi, fyrstu 30 árin var þetta sjálfstæð stofnun, rekin af áhuga mönnum og áhuga félögum hér í bænum. 1975 verðum við síðan hluti af þessu apparati sem er bæjarkerfið Akureyri og heyrum undir skóladeild sem er algjör lúxus. Við vinnum samhliða grunnskólanum og leikskólanum og fáum að nýta okkur aðstöðu hjá þeim og vinnum náum með þeim. Myndirðu ekki segja núna að tónlistarskólinn á Akureyri væri svona dálítið stór partur af bara ímynd bæjarins? Ég ætla að vona það. Við höfum yfir 400 nemendur hérna núna. Margir sem hafa átt hér viðdvöl í lengri eða skemmri tíma. Ótrúlega mörg andlit sem þekkir þegar maður bara fyrir bónus, sko. Já. Hefur alltaf verið mikil aðsókn í skólann? Já, hún hefur alltaf verið bara nokkuð góð, sko. Og misjafnt eftir hljóðfærum. Píanóð er alltaf langvinsælast. Er það? Já, en gítar alveg geysilega vinsælt líka. Við höfum náttúrulega aukið alltaf jafnt og þétt og síðustu árin erum við komið mjög öfluga ritmíska deild sem við köllum sem er svona jazz, dægurlaga skotin. Þannig að við erum ekki bara að kenna Bach og Beethoven, við erum líka að kenna Jackson 5, skilur. En er það ekki eitthvað sem er búið að breytast svolítið mikið? Þetta hlýtur áður fyrir að hafa verið meira svona, já bara kannski klassískt og... Jú, það var það náttúrulega upphafi. Fyrstu kennararnir voru gjarnan flóttamenn frá Evrópu, gyðingar sem flúðu hingað og fóru að vinna og þeir komu með sínar hefðir og sínar venjur sem er þetta einn nemandi, einn kennari í hálftíma inn í stofu. Og við höldum því, það er kjarninu okkar starfsemi, það fá allir svona tíma einir með sínu kennara og þetta er kannski óvenjulegt náma að því leytinu til. En svo höfum við alltaf víkkað og það er alltaf að fjölga náttúrulega, það er búið að semja helling og tónlist á þessum 70 árum sem við erum að kenna í bland við klassikina. En framboð á námi, það lítur að halda svolítið í hendur við bara framboð á kennurum á hverju svæði fyrir sig og þeirra sérhæfingu. Hvernig hafið þið Já, við náttúrulega búum vel hér að því við erum stórskóli. Það er kannski minni skólinni finna meira fyrir því. Við reynum að kenna á allt og sem fólk vill læra á. Við getum ekki kennt á hörpu en við svona nokkurn veginn allt annað reynum við að dekka og tegjum okkur ótrúlega langt til að koma til móts við fólk, sko. Við kennum á öll blásturshljóðfæri, við kennum strengjadeildinni eins og hún leggur sig frá kontrabass upp í fiðlu. Við kennum öll ritmísku hljóðstir, rafmagnsgítar og klassískan gítar, rafbassa, slagverksdeild, trommur, harmonika, söngur, bæði klassísku söngur og svo dægulega söngur. Og ég er ábyggilega að gleyma okkur fyrir utan náttúrulega píanóið og hljómborðið En þegar maður hugsa tónlistarskóla, þá hugsa maður óhjákvæmilega börn. Já. En er fólk á öllum aldri að læra hjá okkur? Já, það er ríkfullur fólk í námi hjá okkur líka. Og mikið í söngnum. Það er náttúrulega erfitt fyrir börn að læra klassíska söng, maður þarf að vera búin að ákveðnum líkamlegum þroska bara til þess að geta það. En það er líka töluvert fullorðið fólk í hljóðfæranámi. Og oft fólk sem var sem unglingar að læra og fer síðan í nám og fer eignast börn og svona og ákveði síðan meðanaldur að taka upp þráðinn þegar það hefur svona tíma til að sinna einhverju nýju áhugamáli sem er bara mjög gaman, sko, og þetta eru oft áhugasömustu nemendurnir. Já, en er einhvern tímann á seint heldur að byrja að læra hljóðfæri, segjum að maður eigi sér draum og hafi einhvern veginn aldrei látið hann verða að veruleika, er einhvern tímann á seint að slá til? Nei, það held ég ekki. Endilega bara kýla á það, sko.
húsnæði hlýtur að skipta miklu máli þegar spiluð er tónlist. Já. Og þið eru núna hérna í Hofi. Hverju breytti það að fá svona flotta aðstöðu? Þetta er alveg ótrúlega mikið lúxus að vinna hér og já, gaman. Stórir og mikli gangar hérna, við liggum við kort hérna þegar fólk kemur fyrst. Já. En þetta er ofsalega gaman og gaman líka að vera í svona nánu tengslum við aðra menningarstofnanir í bænum. Og gaman að vera svona einhvern veginn miðpunkturinn í bænum. Maður finnur svo vel stemninguna þegar maður er hérna, þú veist, horfir á miðbæinn og hérna. Og já, við erum alveg inni í hjartanu á öllu, sem er alveg opaslega skemmtilegt, sko. Og eins og við komum inn á það, þá er skólinn 70 ára í ár. Já. Hvað stendur til? Miðvikudaginn 20. þá ætlum við að byrja afmælisárið með hátíðartónleikum í Hömrum, hér í Hofi. Og þar munu koma fram nokkrir nemendur og svo kennarar og svo fyrrverandi nemendur og flytja fjölbreytta dagskrá. Meðal annars er frumsamin tónlist og bland við klassíska og það er pop og já, ótrúlega fjölbreytt og skemmtileg dagskrá. Þetta er ókeypis, kl. 8 á miðvikudagskvöldi. Dagur tónlistarskólanna er alltaf haldinn í febrúar, þá eru allir skólar á landinu saman. Þessu sinni er það 13. febrúar sem lendir inn í vetrarfríum hjá okkur, þannig að við ætlum að fá að fresta þessum viku og hafa tónleikana 20. febrúar. Og þá fáum við til liðs við okkur akureyringana í 200.000 naglbítum. Og nemendur okkar munu spila með þeim hér inn í Hamraborg stóra sviðinu. Og fólk kannast væntanlega við þá, kannski börnin sérstaklega. Já, Vilji vísindamaður. Þannig að við erum ofsalega glöð og spennt. Þannig að þið verðið með einhverja viðburði svona út árið. Þetta er ekkert bara tengt við... Við erum náttúrulega alltaf með viðburði, allt árið. Það er ótrúlegt gegnumstreymi af tónleikum hjá okkur alltaf. Til dæmis er alltaf tónleikar hjá okkur kl. 6 á miðvikudögum sem eru öllum opnir. Fyrir utan svona stærri vortónleika og jólatónleika og svoleiðis. En jú, við verðum með, kannski leggjum við óvenju mikið púður í þetta núna. Þetta árið. Planið er